Hasi Triprani Lukurok Bubagra no Saima no 2 June YTF ni Chaitok Mumbai Gomati district Salsani bagi set down khlaijak mani kok norugui Bubagra no Saima no patem norugui Udaipur ni DM office hoham dodom ke police TSR kuthum laijak patimung norugui Gomati district ni dal bidal SDM office BDU office Bubagra no talarui chirikhok laijak Koktumani bisingti sawiman mani YTF ni sanmungno tumungno hapang yasagei naya kei abono turuguino dal bidal hasi Tripura koplung sarjagi phano mano nei YTF ni tang okra rok samani kok rok bo ahino kok kasawui tongo koktumani bisingti sawiman mani Udaipuri DM office dal bidal hasi Tripura ni YTF rok ahino thang sogoinai phungni 9ta ni jorawo aptai khlaino abo Dipor ni 11 tam tutui ni simin ke protest sengnai hnei koktomani bisingti khana kha tabuk nai thai abono dal bidal hase Tripura ni Gomati district ni tei kubuni DM video office of protest choli tongphono Udaipur ke dati ne choli akho tabuk nai thai abono khangrai bulung bisingo protest khlaina thangthani boptai ki englaino kebo jani de kasaro I thisa Hadul dulsa kitari de a chobana tebo viral khlai khibino eba keba violence khlai khibilang no abo tabuk naithai jora se naithai tabu YT ni sanmung salsani bagi choba tongmani abo thinango teide bari thangno bari thangya sanjani bisingtino abo bebak saiman jagnai update kelo krungi tongni Tripuri khorang bai jengje sung mansang no update dui tongnani bai chai tongnai nrok nai tongo Tripuri khorang